Da·alde Gomlani cake-ko tarina gita am·enga. Iarangan, iarangko on·e tarigen. Do·chi ronggittam. Blender-chi name dake doke ra·na gita nanga. Do·chi gipokba gipokjana dokna gita nanga. Chini kapsa. Apsan dake ikoba doke ra·anggen, chini jronga jrongjana. Butter packet-sa, 100 gram, apsan dake doke ra·angenga. Moida kap 2-ko doke ra·anggen. Kari adha chamos. Baking powder chamos 2. Apsan mix ka·emna doke ra·anggen. Dudko on·tisa on·tisa dakemingna, ruemingna dokroe ra·anggen. Ia Gomla bigilko siksikgimin. Gomla bitchi. Gomlani cake-ko tarina gita mamingkoba on·na gita nangja. Ian similaiaha. Iko name dake doke ra·na gita nanga. Moidako smooth ong·pile dokna gita nanga. Da·ode ong·aijok, cake mold-o donatengaha. Ning·achi kokrajana gita dake iako indike ra·angna gita nanga. Narikel ginchiko pue ra·angenga. Name dake jime pue ra·angenga. Da·ode oven-o donataigenok. Temperature 180 degree donangenga. Timer-ara 30 minute. Da·ode man·aiaha. Bread pilaha. Iara indike bread-jok. Ian mingimin. Ratgiminko mesokangenga. Ian Gomlani cake ong·a. Da·alni video-de iarangsan ong·aigen, nisoenggipa sakantikon mitela. Angni video-ko namnikpa ong·ode, like ka·e, subscribe ka·e donangna gita gualpanabe, mitela.